Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar anlatacağım şeylere inanamayacaksınız. Arkadaşlar şimdi biz böyle dışarıda 12 kişilik arkadaşız. Grup kurmuştuk. Oynuyorduk böyle güzelce. Sonra arkadaşlar havaya baktığımızda havada dumanlar vardı. Nereden geldiklerini biz de bilmiyorduk. Dumanı takip ettik. Ve arkadaşlar takip ettiğimizde gözlerimize inanamadık. Ama arkadaşlar yaşadığım olayı anlatmamı istiyorsanız ilk öncelikle kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız benim attığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. İstiyorsanız da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz böyle oynuyorduk. Tamam mı? Dumanları takip ettik. Ve bunun bir yangın olduğunu gördük. Herkesi çağırdık. Herkese bağırdık. Herkese dedik ki anne, baba, abla, abi herkese dedik ki yangın çıktı. Lütfen 112 acil çağrı merkezini arayın dedik. Tabii büyükler bizim olduğumuz gibi çocukları dinlemez. Biliyorsunuz. Büyükler kendi işleriyle ilgilenir arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi büyükler çocukları dinlemez. Mesela sen beni izleyen. Evet sen sana diyorum. Yani oradaki sana diyorum. Sen yorum yazıyorsun, like atıyorsun, abone oluyorsun. Sonrasında bak bakalım annen, baban sana güveniyor. Evet arkadaşlar. Yangını gördük. Herkesi bağırdık, çağırdık. Söyledik. Ama dinlemediler biliyorsunuz. Dinlemediler. Tabii biz de koştuk gittik. Arkadaşlar yangını söndürmek için bidon su taşıdık. Hem de 20 kiloluk. Bidon el seferberliğiyle bidon taşıdık. Yangını söndürmeye çalıştık. Bu pek bir işe yaramadı. Sonrasında toprak attık üstüne. Aldık toprağı avuç avuç attık üstüne attık. İşe yaramadı. Sonra bizim çalıştığımızı, gayret ettiğimizi, ne kadar çalıştığımızı gören bir adam bizim için 112 acil çağrı merkezini aramış. Ona buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın saat öğlen arası böyle saat 8 gibi öğlenleyin 3 gibi falan ne zaman gelebiliyorsanız haberciler beni duyuyorsanız lütfen gelin. Saat 3'te gelin. Fevzi Çakmak Mahallesi Topçular Caddesi No 69 Daire 2 Tepebaşı Eskişehir. Lütfen. Evet arkadaşlar anlatmaya devam ediyorum. 112 acil çağrı merkezi geldi. Onlara da buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Geldikleri için. Biz iyice yana çekildik. Arkadaşlar çekildik. Onların nasıl böyle arabalarının nasıl olduğunu, nasıl yangını söndürdüklerini, böyle hortumun uzunluğuna baktık arkadaşlar. İşte yangın sönünce durum çok kötüydü. Her yer ama her yer yanıyordu. Bu bizi çok üzdü. Ve çok üzdü. Arkadaşlar bakın. Uyarın. Lütfen. Uyarın. Arkadaşlar biz aslında dünyanın kahramanlarıyız. Ama kötü insanlar dünyanın en kötüsü. Orman yangınlara ulaşan şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çocuklarınıza söyleyin, kardeşlerinize söyleyin. 3 tane var. Birincisi arkadaşlar, çakmak. İkincisi kibrit. Üçüncüsü camlar. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki camların
doğaya ne zararı var? Bunun iki yönü var. Birincisi, canlılar sadece bir ayda, ormanda bir ayda yok oluyor. Hem doğamızda bir sürü can var ve bu 1400 ay sürüyor. Yani kaç diyeceğimi bilmiyorum. 100 yıl sürüyor arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben de yangından daha yeni döndüm. Çok kötü. Arkadaşlar size havayı göstereyim mi? Hava o kadar çok kirlendi ki. Bakın arkadaşlar şimdi kamerayı değiştiriyorum. Telefondan çekiyorum tabii. Pek görünmeyebilir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi doğa kirliliğinden ne hale gelmiş. İşte bu havayı yapan kötü insanlar. Bu havayı yapan kötü insanlar. Arkadaşlar bakın lütfen ama lütfen herkese söyleyin ve uyarın. Deyin ki bu orman yakılmamalı. Bu yer yakılmamalı. Arkadaşlar orman yangınlardan kaç kişi ve kaç tane nefes yani ağaç gidiyor. Ağaçtan başlayalım. Doğada bir sürü ağaç var biliyorsunuz. Tam da 300 tane ağaç hayatını kaybediyor. Ve kaç kişi öldü bilmiyorum ama yangınlardan bir sürü kişi zehirlenip ölüyor. Nasıl zehirleniyor? Dumanlardan. Arkadaşlar, dumanlar bizi zehirleyen şeylerdir. Lütfen ama lütfen orman yangınlarına sebep olmayın. Sizleri çok seviyorum.